Faltando algun minuut pa cu aña bolter nos isla atrobe ta conoce un accidente serio cu a resulta fatal, lamentablemente. Un auto marca BMW coriendo irresponsabel a hala robes dal frontal di un auto di marca Chevrolet. Den Chevrolet tabatin un dama como chauffeur coriendo cu su yiu den auto bayendo direccion pabou pa e cas situa den Yucuri mes. E dama chauffeur a keda pega den auto y e chauffeur di BMW tambe. Despues cu bomberonan a saca ambos victima y a hiba e homber hospital cu varios fractura, mientras cu e chauffeur dama a fayece na sitio. E yiu muher si ta stabil. E victima ta Nurka Leonie Silvana, naci na Curaçao, dia 18 di september di 1971 y ta biba na Yucuri 60. Dr. André Andriansen a constata morto pa 8:45 di anochi. El a fractura su nek y e chauffeur di BMW ta den cuido intensivo.